El motivo es porque nuestras aves no nos reconocen con la mascarilla y por eso no podemos utilizarla. Necesitan confianza en nosotros, que somos los que las manejamos a diario, para que nos puedan identificar perfectamente y poder desarrollar con éxito los vuelos. No obstante, mantendremos con todos vosotros una distancia de seguridad. Bueno, lo que os vais colocando los últimos, voy a ir dándoos una serie de recomendaciones importantes que os voy a pedir por favor que sigáis atentamente para el correcto desarrollo de esta actividad. Algunas de las cosas ya las he ido diciendo durante estos 10 o 15 minutos antes, pero bueno, tengo que repetirlas de nuevo. Una de ellas es la de las mascotas. Si alguien viene con mascotas, solamente puede ver la exhibición en la zona de la entrada. Justo antes de entrar, subís por las escaleras de madera, encontráis una jardinera, que es un banco, en el os podéis sentar, o bien en el césped que está al lado, pero sin pasar de la tercera palmera. Esa es